Focos de auscultación cardíaca. Antes ocupamos saber esto. Los espacios intercostales son espacios entre costilla y costilla, contados desde arriba de la línea parasternal. Va paralela al borde del esternón y la línea medioclavicular. Es la línea recta desde la mitad de tu clavícula hacia abajo. Y bien, en cada válvula se escucha mejor un sitio distinto. La primera es la aórtica. En segundo espacio intercostal derecho, la línea parasternal derecha, la segunda es pulmonar. En segundo espacio intercostal izquierdo, en la línea parasternal izquierda. El tercero es la tricúspide, en el quinto espacio intercostal izquierdo, es decir, cerca del esternón, la mitral bicúspide. Quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medioclavicular, es decir, en el ápex del corazón. Y como dato extra existe un punto accesorio en el tercer espacio intercostal izquierdo, junto al esternón. Aquí a veces se auscultan mejor los soplos de la válvula aórtica. Ahora vamos a ubicar el primero, que es el aórtico, que se encuentra en la parte derecha. Vamos a colocar el estetoscopio en el segundo, que es el pulmonar. Después, más abajo, está la tricúspide, que también está en la izquierda. Y más abajo encontramos lo que es la mitral. Y ubicamos el estetoscopio de esta manera.